Napoli, Napoli, Napoli non molla, Napoli, Napoli, Napoli non molla La gente come noi non molla mai, la gente come noi non molla mai Oh no, aspetta, aspetta, bisogna accongerla, no, vieni la metterla vicino a chi era da là, accongerla tu Lascia, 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 è bravo Non ci facciamo male Ma che fai, non mi da lì se mi tirate un po' però Oh, scena Morta Morta Ma che fai, non mi da lì se mi tirate un po' Ma che fai, non mi da lì se mi tirate un po' Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.